Bon, eigenlijk ta street soccer, e ta dos kontra dos. E wega ta masha dushi mes, pasobra no tin maki tackle, no tin body contact, no tin sliding y no tin keeper. Gol chikito manera bo meta mira. Anto e ta shete minuut pa banda. Bo a introduci water break tambe na di kuater minuut, so tin hopi e kondishon no ta asina optimal. Anto asina e wega nan a bai. Y den e gai chikitonan mi tin Samuel ku Dave a sali kampion. Nan a gana tur nan weganan. Den e gai grandinan ku a kampion awor mi tin Power Ranger a gana Big Boss 11-10 y awor aki ta bai tin un wega mas di hende grandi. Anto bo mester sa e gai den dominó tambe hunga basila. El a bai bon, el a bai hopi great. Kon bai ke su di dominó tambe? Tabata kompetensia tambe di den hende grandinan? Si, si, e gainan ta papia fácil, pero nan a subi vèld bo mester sa na dos minuut di wega nan ta grita water break kaba. Kondishon ta na wèrki, pero nan hunga basila, nan a chela, nan a pasa bon. Durante aña tambe bo tin tipo di organisashonnan aki ta bai sigui hasiel? Korekto. Primisia pa bo dia 28 di augustus pa 30 di augustus ta bai tin un torneo internashonal, esei ta bai ta sinku kontra sinku na vèld di Britania, e vèld di Zal pafó. Mi tin timi Kòrsou, timi Boneiru ku timi Surinam konfirmá kaba. Nos ta bezig ku un timi Colombia, anto ora nos ta hasié kuater tim djafó, kuater tim di Aruba. E kuater tim di Aruba nan ta esun ku a sali kampion 2 aña pasá ku ta Bushiri Boys, su kampion Sporting i di tres lugá a sali FC 509. Anto di kuater lugá a sali Romar, sorry, Romar, Futbol Club Romar a sali di kuater. Nan kuater ta invitá, si unu no por, ora lo mi invitá kompra. Si un di e kuaternan no por pasa e ocho tim, anto ora ta bira dos pul i kuater, bo mester dal saka ku nan aki bai kohe kampion.